Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum, namai keru keu zie 27 hemamai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Israelme nai Palestinianme hereitewbe lam ge, Palestinian kedei gu Health Ministry ne sa ze Hamas sipaime benai Israel sipaime kakge kat-kat ze hereitew mak ra hang hezie medai ne ceasefire kamkeu lube chang gene du Palestinianme mina hang mengeume je Jenin kacheube bam benai West Bank kacheube bam ge Israelme ne kapchat dai ni de lei ze kacheu lei. Tetibe kam mai tingchua gene nzemai ntak mai riak kakchangbe ge, zai chirunne mak ze Be'eri kacheube bam benai Central West Bank ge du kahezam lei ze kacheu de lei. Zene Palestinian kedei gu ma nsapaume ne sa ze ceasefire hezie medai ne herei mak ra hangge kamkeu lube chang gene du Israelme gu sniper puam ramme heki peirei nro ro ze la lei ze du kacheu. Zene kakleube kakbuakbe patbe bam ramme ge gari mpuiki ramme ze JCB gari kedei sube tei lu ze tew nsia ze la lei ze du kacheu lei. Zaine chuna ting ge Myanmar kedei ge kakleube kakbuakbe pat ze gimi kahekapbe lam gene kelome ramme internal displaced person penui ki nggame ramme penui keringbe nripat chi le ra hangge Myanmar benai China gu ramrai ge bam ramme ze China kedei besuitewme ramme ne penui dei gene mimikdui patbe tear gas kap gai bei ze penui ki ngga ze Myanmar benai China gu heramrai ge bam ramme lungkahereu de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Myanmar kedei ge Myanmar sipaime benai Myanmar sipaime je kanggime sipaime kakge kakleube kakbuakbe pat ze gimi kahekapbe lam gene China Myanmar border heramrai ge mina hai haime penui ki ngga ze nseu kuâ ze la lei ze kacheu lei. Zaine peting ketieme ne Israel kedei ge Hamas sipaime ramme ne hereitew ze nggi gutbe gene nîm tat time mina hangkereu ze sename je mpat kai ne lei ze The Time of Israelme ne sa lei. Zaine Hamas sipaime ramme ne penui ne nîm tat time Israelme zaine kedeirei countries kecham chamme ramme je Egyptme dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Egyptme ne pei ze Israelme dage peichang gai ra hangge. Zaine The Time of Israel ne nzenai ntak mai ge sa ze Israelme nai Hamas sipaime kakge hezie medai ne hereitew mak ra hangge ceasefire kamkeu lube chang ge nîm tat time Hamas sipaime ramme ne mpat kaibe ze pelane mina hangkereu ze sena, zai chipau ruge Israelme mina hangkereu ze kechum, zaine mina hangmedai ze taime lei ze kacheu lei. Zaine Malaysia kedei gu Prime Minister Anwar Ibrahim ne sa ze Indiame nai Chiname wang dai rabe nduikeu hezie kat gene seu ze Malaysia kedei ge mi dage visa nai passport ngga leu se du tebeitew wang dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Indiame nai Chiname Malaysia kedei ge mi dage visa passport ngga leu se du tebeitew wang dau duibe ze Chiname nai Indiame mi dage visa passport ngga leu se du Malaysia kedei ge tebeitew wang lu ze hezie himreu ne bam dau dui lei ze Malaysia kedei gu Prime Minister Anwar Ibrahim ne People Justice Party Annual Congress Putrajaya ge nzenai ntak mai ge bambe gene sa lei. Chipau ziegene chagume Malaysia kedei kelakpuipeume heleu herangme ngau gai nei ze tebeitew neime leine za wang dai rabe nduikeu hezie kat gene chu ze nduikeu hezie himreu lungge ze Malaysia kedei mi dage visa passport ngga leu se du tebeitew wang dau dui de lei kacheube ze salia gai de lei. Zaine Chiname ne du tetibe ri mai ge sa ze kedeirei country seruk zai chipau ruge Malaysia country ze du wang dai rabe nduikeu hezie kat gene chu ze makum tingkum 2024 keru keu hezie himreu riak kechangbe China kedei ge mi dage visa passport ngga leu se du tebeitew wang ra hangge lun gu lei ze kacheu de lei. Zaine mi dage visa passport ngga ze China kedei ge business lam gene zaine family lam gene tebeitew wang ze bam ra hangge lun rabe ze hezie 15 runne lei ze kacheu de lei. Zai Taiwan kedei East Coast kacheube bam ge nzenai keru keu zie 26 ntak mai ge getei pranchibe 5.4 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai Taiwan East Coast ge nzenai ntak mai ge magnitude 5.4 getei pranchibe wangbe gene capital Taipei ge heki building kedi kedibe ramme kangngai de lei kagene mâ du tew nsia ma lei ze kacheu lei. Zaine Taiwan kedei ge tingkum ge getei ze wangchi kakesang lei ze kacheu de lei, sungkling zui lung ge bambe ziegene. Tettibe sam, tettibe tingkum kum 2016 kum ge du Taiwan kedei ge getei wang ze mina hai peirei chai lei ze du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze tettibe sam, tingkum 1999 kum ge du 7.3 magnitude getei pranchibe wang ze mina 2000 peirei chai zaine ziemmena gekieme kahezam lei ze du kacheu de lei. Zaine Ukrainianme nai Russianme Ukrainian kedei ge hereitewbe lam gene NATOme hangge lungkahereube wangchang dibe ziegene Ukrainianme je United States of Americame nai Germanyme ne hereitew ta ra hangge kakechung de lei ze kacheu lei. Zaine United States kedei gu President Joe Biden benai German kedei gu Chancellor Olaf Scholz ne tettibe kezingkeu ge ngau hedau ze ngua kampaube ge Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze nggi ra hang hereimerua nga rabe ze periatew ze nga ra hangge kamai lei ze kacheu de lei. Zai Russianme chuna Russianme nai Ukrainianme Ukrainian kedei ge hereitewbe ze herei ze tew nsau ra hangge desie ibe tew ra hangge nguampau ra hangge hezua de lei kagene Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne desie ibe tew ra hangge nguampau ra hangge wang ra lei ze Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa lei. Zaine India Maharashtra State pebâm kechâm châm ge nzenai kerukeu zi 26 ntak mai ge tingrui nchi sang ze tingrui de lei ze kacheu de lei. Zai Thane District ge tingrui nchi sang ze tingrui ze sau gai lube chângge tingcheibe gene hemi building ge taupat ze mina hangkat chai di de lei ze kacheu lei. Zai Russian sipaime ramme ne Ukrainianme gu hereine limbung MiG fighter jet kena, zaine limruabe drone 18 tettibe nchat ka 24 lungge kapkeu ni de lei ze kacheu de lei Kyiv Armyme gu. Zaine Russianme ne tettibe kamai ge du penui gu limruabe drone tei lu ze Ukrainianme je nggi ndi sang ze kanggi lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram Gujarat State ge du nzenai kerukeu zi 26 ntak mai ge tingrui nchi sang ze tingrui ze desak ngaikeu kadesang de lei ze kacheu de lei. Zai Rajkot Street gari mpuiki benai gari saube bam parking ge za desak ne ngaikeu keu gari mpuiki ze du desak ne tuâpui di de lei ze du kacheu de lei. Zaine kedeirei ge kelak yibepeu billionaire Elon Musk Israel kedei tebeitew tat ku lei kacheube ze saseu de lei. Zai Israel kedei tebeitew tat lu ze Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu benai Israel kedei gu President Isaac Herzog ze ngau hedau gu, zaine Gaza kedei du tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Bollywood actor Ranbir Kapoor benai actress Rashmika Mandanna gu film kachibe release tew dai rabe Animal release tew makbe suagene pie ra hangge ticket booking tew ntu ra hangge le kai beibe gene chuna mina lak kat ze chang chumme ne ticket ze booking tew ntu ne lei ze kacheu de lei. Zai mina lak kat ze chang chumme ne ticket booking tew ntu nibe gene kecharangkang wangchang dibe ze du crore 4 wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Bollywood actor Ranbir Kapoor benai actress Rashmika Mandanna gu film kachibe Animal kacheube wang dai rabe nduikeu hezie kat mai dezaine release tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chige hekuâ kechâm châmbe Hindi, Tamil, zaine Telugu gene du ngau gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu hezie 27 hemamai hegî kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.